Thie Palm Sunday teisozha, Niepuu za nu pete kelushüyawe. Tsiedo nko ketshe tsali khu 159, Jisu Kepenuopfü nuou zo chüpie Niepuu tshelie di nko kehou sede mhatho chülietuo. Tsali khu 159. Jisu Kepenuopfü nuou zo, pete puo rüsuocie, pete puo rüsuocie, kedi tsü rei pie puo tsücie, puo kedi tsü rei tsücie puo bu, kedi tsücie. Niepuu bu die keze keko, rakelie keko rei, rakelie keko rei, puo bu pie nie krükelie ru, puo kedi tsü rei tsücie puo bu, kedi tsücie. Kejo kemu mu kechü keko, Jisu se rükracie, Jisu se rükracie, theja pie nie tsüshü tsüta, puo kedi tsü rei tsücie puo bu, kedi tsücie. Kijü hau nu mu ketuo kedi ki keluko rei, di ki keluko rei, kedi tsü rei pie puo tsücie, puo kedi tsü rei tsücie puo bu, kedi tsücie. Kepenuopfü die. Luk thuthe 19 khuso 37 nunu phrüshütuo. Luk thuthe 19 khuso 37 nunu phrükeshütuo. Süsie puo tuo Olive kijüthu phi nu ker tse, puo siemedziketuo themia krodiu mha kezha chükeshü nguwaketa la u nei di, Ukepenuopfü tshe u rhie chü di sie, Niepuu za nu vorkezhü kediu bu thejakepfü chücie. Teigei rei keviu chülie, mu tei pesotho gei kebau bu zayie chülie, ituota. Süki themia krodiu donu Farisiko huo puo ki, Kepethau, n siedziko kekhawacie, sita. Sitse puo la sie, A nieko ki pushütuo, mhanu hako kemekrieta shierei, ketsieko thuo zorei sie partatuo, sita. Kecha chülietuo. Teigei keba hie Puo, n nuo Jisu Khrista la n pezie. Hieko kephouma la siashü, sidi rheila siete, mu puo geinu kelakelie nyiliete. Kepenuopfü, themia nuo ha tha chü thor, thie Hosana chütha sodu n melie lawa. N kinu theja pete vor we Niepuu, hie bu hako se hie theguo chü ba. N thejako le pesulie mota di, ketsieko bu themia nuo sü chü n tshe bataketuo lelie mo. Süla Niepuu, hieko chü perhei lashücie. Hieko n kepelemia chü zo shierei, hoki puo dietho tsa tsolie motaya. A Niepuu, die ze nu thalie motaya. Michie kelhou pereitaya Niepuu, thepfulie motakecü tei nyite we. Hieko n liekechü nu, thela ketso thakeliemia Niepuu, sünu vo tsolie reketa themia kekra nyite, Niepuu, siro hieko peso geinu kevor kekuo theja hako rei, pfhülie si mo, huolie si mo, mengulie si mokecü tei rei ze kese bate we. A Niepuu süla n ki chaya, hieko chü perhei lashücie. Tsiedo n kerüsuo tei hau nu, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu lekecü kerükra tei hau nu, n kepelemiako khruohishücie. N lietho-u, Reverend Viwelie zhapu geinu, hieko bu hie dojü chü kesa laliecie. Ketshe nu, Khrietuolie mu Neilhoumenuo unie hieko tashüte, mu Pelevinuo no japie puo tsükecü thejako se di n zhapu chüshütuo. Hako pete kekhakere pie n medo nu shüliecie. Haki keba pete mu kitiekinunu n rüsuo keba pete bu zhapu mhatho hako geinu n sikecü salie, n penuokuo salie, mu n zhapu la tuo kehie sashükelie chücie. Mha hako pie n nuo Jisu Khrista hie rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Tsali süu Jisu Khrista za se peteko kelhou la shüwe. Tsie Niepuu die se di kezashünyü derei sümozü kechachau chülietuo. Kekhrie puo Niepuu Jihova, hieko bu tsiedo rei n rüsuokecü la n pezie. Tsie kijü nu themia kekra, thenu mehumezhie ba, derei hieko bu n kekhrie kezha nu hieko nu rü di, hieko nu mene chü di, harhei tuo di n rüsuokeba la n pezie we. Jisu thiedzü kijü hanu kelhou ki, puo rübei thelau Jerusalem kekho dze se di kezatuo. Kepu kerünyü pete nu n theja khashücie, Jisu za nu chashüwe. Amen. Jisu kijü hanu kelhou ki, thie hapie, puo rübei thela puo chü di Jerusalem nu kho. Rübei hau, Jisue medo medzü tuokemo puo mo, mengu mu merüsi ketuo rübei puo. Puo va die, puo siedzeko ki, uko Jerusalem nu khotuo, sidi mia bu themia nuou telie di puo pie kezha se mu krus geinu puo gutuo isü zo. Sikeshü ki puo siedzeko puoca silie mota. Mu Pitor we, n bu sükemhie chülie lho isi di puta. Süla Jisue Pitor se, Satan, no tuo a siezo di votalie, no Kepenuopfü chakha chüya, ita. Süla Jisu Jerusalem nu kekho hau, Ukepenuopfü mharhü kezhathou pedzü perie chütuo di rhükeshüu si tuotuote. Puo Jerusalem nu kekho nhie kiketa ga, mia hanhie ha therhu se puo tsü phi, puo se Israelmia kedi se vor zhü tsü peleta mu merüta. Süla u kenei phe sie phita tsü si. Puo bu uko kedi chü nyükecü hauha merütuo. Süla uko phe sie di, Hosana, Niepuu za se vor kezhüu, Israel kediu theja kepetho, sita. Themia hako zoe Jisu keleu silie mo zoluo. Uko kemengu thau pie kijü nu baya. Kijü nu kedipuo merü baya. Derei Jisue kijüu nu kedi chütuo di lhou vor mo. Puo za thopie kekuothou u ngo mu sorkari pie puo buka gei shütuo ikecü za tho hauha kijü nu kedi chüketuo puorei ze kekhe mo. Puo rübei hau krus puo mhodzütsa mu kijüu puo sietsa keta rübei puo. Pecha mo di nu puo krus se chü siashü di zha se nhie kesia penyülie di rheilashüte. Puo za kheki zhü chü kekuothou sorkari pie puo buka gei shütuo sipie kezhüu chütseilie di puo teigei nu u Niepuu mu u kelakelieu chü bate. Paul keputuoi, puoe Ukepenuopfü mhasiu mu kekuo chü di u Niepuu chü bate. Puo geinu we rei thie we Ukepenuopfü mhasi mu kekuo hade se u vie chülie mu ha geinu u rhapie Ukepenuopfü nuonuo chülie. Puo kekuokezha nunu, puo u kephouma nunu u sü phrapie, Ukepenuopfü nuonuo chüshüwe. Kekuo morei thedo, kekrei puorei se, chülie lhoketau, Jisu puo zie pekrupie u rhashü. Cierei kijü nu themia kekra hau silie mo mu pelelie mo di kata zhie. Satan bu süko ze kesia khrükuo nu vota zhie. Derei Jisu Khrista kepelemia zokecü we, kesia khrükuo nu votuo zo shierei mhapuorei michie sa mote, puo u ze ketuo la. U nunu Niepuu mu, u Niepuu mu u kelakelieu u ze tuote tsü we si tuote. Süla we rei thepu di, no a Niepuu, a kelakelieu n tsheya n pezie idi u nei phi tuote. Jisu Sunday hau sieki mha kezha phi pie themia petha mu chüpie themia pekieshü. Süko gei themia bu puo kekuo ngu phi salie. Jisu thie ha Jerusalem nu khoshü motuo ro a mu no kitata. Ukepenuopfü teigei rüna thechü kevi puo chüpie ba di, puo dielieko bu lhou baya shi. Mu Jisu kepeleko bu rei sünu vo lhoutuo. Süla Jisue chau chü di kijü nu vor. Süla Jisu puothuo pu tsü, a chau, ketho mu kerheiu. A geinu zo kemo sie miapuorei puo ki vokelie jü isi zo. Puo ki vor kemomia kijü nu kemezhie chakhrie teigei mizhie Satan mu puo dielieko la kesewe keba nu votuo. Jisue u bu thechü süu nu mo di, puo ze di telhe kechachie kerüchü puo nu lhouketuo la, puo thie puo rüve chü Jerusalem nu khowe. Ukepenuopfü kekhriekecü hau geinu u bu mizhie ikecü thechüu therhiete. Kepenuopfü kekhriekecü thedo rhükeshü süu pete Jisu gei ba. Jisue Ukepenuopfü do süu sü se di kijü nu vor. Süla Johan 3:16 nu pukecü, siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuo pfüliu khashü zo. Mu themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la isü. Süla Ukepenuopfü thie kepelemiako ketsoya, no Jisu peleta ro, puo kepele zasi kedipuo chüshü ga? Jisu pele thetho chüketamia, mia ruopfü la puo nou nyüya, mia la chaya, mia hüpie Khrista kehou nu shüya. Mia bu thenu kedi ketho chülie kemochie puo nou nyü di mhapu mhachüya di lhoushüya. Thie süu a bu kelhou gei tuo mo mo shi tsü ketso keshü teiu te we. Jisu pelekemoko la thie Ukepenuopfü puotei kevi puo khashü di themia kechü ketupie Jisu ki shüketuo la mha doni chü di kijü nu puo mhatho chü phishüzhie, derei themia Satan bu puo mhi pie peciekewa ki ze di, hakoha rei le phralie kenjü bate. A bu thie kijü hau pie kerieu chü di Jisu kepele chü ba zo liro, Jisu a bu la kemezhiekeshüu zhada vükelie pfü mo shierei puo rhushü kezhü u nu rhu ba moketa ngulie we. Jisu puo zie pekrupie a bu phou rhakeshü hau zha thorketa la miapuorei puo zhada vükelie ba mo. Derei puo rhu mu puo di pie kerieu chü di, puo mhathoko pie kerieu chü di, kijü hanu u tei pevo shü ro, a bu zha we, süu sü a bu gei chakeba we, Niepuu bu japie puo die rünyü keba peteko tsüshükelieu chüliecie. Amen. Keze thekha tsali khu 251, Jisu zivitho kecü hau chülie di puo thela chülietuo. Jisu zivitho, kelhou pete kedi, no themia rei kepfü Niepuu, a n za tsenyü, a n ru situo, no a kedi tsüre u zo. Pie tsü zivi rei, ketsa sü kevi kro, Niepuu ko te puo u ba rei. Jisu zivitho, Jisu mesa kro, nu suo kecü peluo chüya. Nie